Pirang dina ri lawas ikang kalan. Pacepukan ira. Ogan. Iya, ini Tangting Mas kalawan sira Ki Tangting Ratna Dewi. Mangalaning semua. Ogan. Mangalaning semua kari sot-sot paduka putariya. Ori Sang Hyang Tija Wisesa, Sang Hyang Guru Riki, Sang Hyang Aji Saraswati, muang Sang Hyang Aji Kawi Sewara. Sawitane. Iya, iya, manggal gatini kanang purana giri toh langkir noro. Ore sadekale. Iya, iya, keri kekanan ikang sira Sang Naga Raja. mangura kerintak senikanang Bali Dwipa. Ing kana Hyang Siwa Pasupati mapawek sarinikanang winugraha Krishna. Ayo, wana wirenian ngadeg Sang Hyang Ringgit Hyang Laksana kadigrap kumarasa kumarapigarang tuning praja manah. Wajenikanang pertiwi tanu apak tiya bayu akasa lintang terang kadikanang surya candra. Orekaning pamukian kira Sang Hyang Ringgit. Wah, ini mana dadian apa rasa? Sama aja. Warenana cerita lian mangke maring jagat Meru Dirajit Nurutawine. Kan kedék bena dadi nak tua. Rikalaning kéngkén bena patut kedék. Anak mudané pragat kedék kéné. Bembah. Sakelekang kinapa kadén ajak jelema. Nanang kedék pang nani nawang ulian nanang demen. Ulian nanang demené nanang kedék. Ulian nanang demené nanang kedék. Ané ngranang nanang demené tenang raosang pang waki namangan. Aduh. Sing ada lén wedah ané ngranang nanang ngajak nani patut demen. Unduk apané to, Nang? Waduh, ni nanang nani dini lantasan di wewidangan Gunung Semeru. Di tanah Jawa dong gitu ya, Nang? Man. Ngiring lantasan minakadi pamargan Ida tapisan pakulun Sang Naga Raja. Ida Sang Naga Basuki dong gitu ya, Nang? Man. Ri sadakala lantasan nanang Ida Dharma Putra olih Ida Betara Surya titiang Ida Hyang Siwa Pasupati. Oh. Nyén Ida Sang Hyang Siwa Pasupati? Nyén Ida Déwaning Déwata. Ida kanti suba lantasan Dharma Putra ngangkat Ida Sang Naga Basukian. Kanggén putra apa artiné to? Apa artiné to, Nang? Sawiréh kautaman Idané. Kawikanan Idané. Mani. Lan jani sléwegang malu lampané ajebos meredah. Unduk apané né, Nang? Ban demen atin Nanangé buka jani. Ané ngranang Nanang demené, aduh, né lantasan Nanang nani buka jani ngaturang ayah. Rikalaning nyanggra karya agungé dini ring wewidangan jagat Bengkel Kawan dong itu, Ki. Rikalaning pada semetonané, panjak-panjak Ida Betara, lakar ngadakang yadnya agungé dong itu ya, Nang. Mani. Man masih Nanang nani ngaturang ayah. Kranané, Nang, rauh prakantin Nanang, prakantin nani, mulih ka pondok Nanang ditu di Gianyar. Nyén to, Nang? Para panglingsir-panglingsir, para prajuru-prajuru. Luiripun I Beli Madé. Beli Madé nyén to? Kurenané Désak. Nawang ci Désak? Nyén Désak nyén to, Nang? Aduh, jani demen main TikTok to. To, boya. Cak alih di TikTok, pragat ngawai di TikTok, dogén. To, ya. To, prakantin Nanang. Rauh lantasang panglingsir nani, panglingsir Nanang. Nyén to, Nang? Minakadi dané Jero Ketut Tama. Nyén Jero Ketut Tama itu, Nang? Aduh, ya penampilannya cara Patih Agung to, lho. Cara Patih Agung, cara Patih Agung. Tampang preman, hati selembut salju. Yén sing ada utama pragat sing gaé dina jani nggih, nggih. Itu, Nang. Apa artin Sutama? Apa artiné Sutama? Su artiné luwih. Sué luwih, tamaé polos. Luwih kénkén polos, alep. Patut tama alep, alep. Di bidang apané alep, Nang? Alep pesan dakwah dalang. Kopan benengé. Aduh, sing tawah ajak patut tama mara bang, mara ajak langsung dil, dil, dil. Kawan karya udah basah buka jani dini di Bengkel Kawan. Asah udah ke, asah udah ke Pantai Nawang. Mara gedak basang kén léak Beli Madé itu. Kéné ngraosang léak malu-malu to benangké. Borin bengsak pidan kurtain ngayah dini. Orin Sherlock, orin Nanang Sherlock, jak di tongos magaé ya poloné Sherlock. Begitu jak dong sing temu bakat alih. Aduh, maruan lantasan jani suba bakat tongos, malu neked di tongos sing ayah dini wetah. Kénkén to, Nang? Demen ati Nanang. Kok krebekang karyané, begitu? To taring sarwa barak. To taring sarwa barak. Bendéra kober-kober sarwa barak. Sarwa barak. Karpet barak. Karpet barak. Kursi barak. Kursi barak. Pang berek kadén nak semeton pandé ngelah gaé. Dong jak semeton pandé ngelah gaé, aduh, kéné raosan Nanang. Nak sing ada lén angen semetoné dini kandang banteng dini di lapangan Nanang nawang di Bengkel Kawan. Oh, kandang banteng, kandang banteng. Né ané penting. Iraga jas merah mesti inget merah. Aniké madan jas merah. Jangan sekali melupakan yang namanya sejarah. Lan ulian ngidang masikian semetonané barak duyuk ngajak makejang. Begitu, élah iraga lakaran ngidih tulung nunas sumangat. Réh idup iraga dadi manusa tetep kéweh. Itu enang. Mané. Lan lantasan malu tingalin papan ilén-iléné. Kénkén to, Nang? Jak abulan pitung dina ada ilén-ilén. Abulan pitung dina, abulan pitung dina. Lo lacur wayang Duk Biora cepokin man. Polon bo paman gén lebih gén ya kéto. Ada nang sing lah kebisan lénan makin patut tamong. Itu mana nang patut nang prémon, aku ben cepok kéto lah kena nang mumpung ada karya nak bani nganyah, nganyah bani sing mabayah. Karya nyejer buka jani di pura di perantenan. Kéngkénang buka dapur 24 jam. Di perantenan tetep mabuka, tetep mabuka. Awina ngasal bena nyak ngayah, yén nyak ka pura, da kanti nyakan jumah. Da nyakan, da nyakan, apa amah di pura bena nunas. Ngawai ajak mébat gén patut tamong. Ngawai mébat, ngawai mébat. Ngaé lawar. Saluiring bebrakang macelep. Kabiah. Misi kabiah nang kabiah. Léak iba gong kéto. Lawar né gong. Jak sorot pasak masih dadi nak adem di situ. Tu nak bahasa Tabanan nanang tu badan nak nyinyihang semetonané nyén ja liwat kal kina nak agung. Nih keutamaan yadnya pang nani nawang. Né nak ngudiang nak mayadnya, ngudiang nak mayadnya, karuan nelang kebo kanti telu lan setiosipun kijang, céléng alasan, bojog selem, apa kawigunan yadnyané? Apa kawigunan yadnyané? Mula tuah ngrastitiang gumi. Dumadak dumadik sangkaning yadnya landuh slamet seger-oger sukses panjak-panjak Ida Betara iriki sareng sinami. Nak ngudiang yén nak mayadnya itu nak. Yén nak mayadnya to madan nak makerti. Makerti berkarma. Punyan biuné nyanang tulak. Punyan biuné nyanang tulak. Ati hidup nyané ia makarma. Kéngkén punyan biu nanang bendut punyan biuné nyalanang karma. Pang sing nani ngajak nanang dadi manusa. Suba tegeh-tegeh iraga masekolah kalang kapining i punyan biu. Kéngkén i punyan biuné nang? Nang tingalin i punyan biu. Setondén ya maan ngaturang ukudané, setondén ya maan lakarang mabuah. Begitu yadiastun seped nani. Kéngkén i punyan biu, bén mentik tunggak waréné. Kéwala yén i punyan biu kanti suba maan mabuah, sing matiang nani i punyan biu. Kéngkén to nang, ya lega mati. Lega mati, lega mati i punyan biu, yén suba sangkaning nyidang ngaturang buahipun. Pang da lantasang iraga dadi manusa ngayah ka pura sing demen. Masana ramé lantasang cara di pura cepok sing taén ngenah masih pocol iraga idup. Tabungan pipis perlu, perlu, perlu. Kéwala tabungan niskala masih iraga perlu. Dong kéto ya nang. Men. Lan lantasang ané jani dadi benganang itih kapining cai abil majalan lantas. Kéngkén dot nanangé lakar mutung ajak waké. Né ané jani lakar raosang nanang. Mumpung nak ngayah-ngayah ka pura kéné, lanang bepetang dasa umur ci dah. Sing ada bayun ci lakar ngalih nak luh dah. Pang sing kemadi riwekas atman nanangé magantung di tiing petungé. Duh nanang. Yén mongé té jeneng waké nang, yén mirib waké nyaké nang ban jelék jeneng waké nang. Bener. Dida pabrik niki makaongan. Orda nanang nuturin cai buka jani. Ulian nanang sayang kapining cai meredah. Begitu, awinang ada ketatuan yén bagus oyongan dadi bocok. Bagus oyongan dadi bocok. Bocok inengan dadi bagus. Oh, yén bocok inengan dadi bagus, dadi bagus. Kelan nanang pidan di bebanjarané dini nanang paling bocok. Nanang paling bocok. Bedak basa nanangé, olas pomanané dajan umah cié. Ané mara teka ling transmigrasi to, men, ajak nanang melali. Ijo nanang ajak melali, kepesiapan. Kepesiapan, kepesiapan. Yo ajak nanang melali temu, nanang paling bagus segitu. Kerana nanang, nanang ada sing ngauk cewek-cewek ditu dah. Begitu nanang kau-kau enekin yo. Kénkén apa pinang? Mas, rene mas, ketuang nanang. Rene itu main yakin. Yén kemu rono. Yén kemu main rono rene. Mas, rene mas, golek turu karo aku ya mas, ketuang nanang. Begitu kesautin, sautin. Ah, aku wedi yuk, atinku won kagetang. Aku mulih sitok yuk, kagecuang bemengmen tidak. Begitu, kadang sab surya kauh weredah. Merawat-rawat muan mémén cainé. Oh, mémén wake dong ditu bakat nang mana? Begitu kadung cinta sudah melekat, tain cicing merasa soklat, keralih mémén ci kepesiapan, alih-alih keledengan kapining i pekak. Edengan nanang kapining i pekak, tak edengan kapining i pekak. Kénkén bet tangané, pau, pau. Né ba calon kurenan cangé, pau, kagecuang pekak ciné di jinengé. Begitu mesaut i pekak, kénkén apa deh? Prajani selem bateng pelung denung muani pekak. Apa nglanang nang awih né? Dalem pasih ngidang ukur, tekeh gunung ngidang ukur, dalem keneh anak nyén nawang. Jam baé de lima nanang kapining pekak ciné ajak nanang ke badan céléng ditu nanang ajak ngraos. Wayan, wayan malén bagus anaké bapa cai. Begitu, lénan kena luh ini juang cai kadong sadak nampah céléng nanang sanggup gitu betné. Kerananya apa tuh nang? Nak luh ané ajak nanang mulih to pekak ci koné langlangané bareng. Cicing polon ibu tadi nak tua, nawang nih pekak ci demen mesti ngaturang pekelem di pesiapan. Mémén ci nak putih gading. Begitu nanang selem itung. Begitu i pekak agak putih bedik. Lekad beji, kénkén wake lekad, klau ci lekad. Keranan ibu tadi nak tua pas benyul, pas bebeki, do telancang ngonan. Wake nawang, nak mekedekan ngajak wake, wake nawang. Pamekas tiangé jani, ada né nanang wake ngiring pamargan Ida Sang Wikana. Ida Sang Naga Raja Weredah, Ida Sang Naga Basukian ayat medal kuku jani. Siaga yanana ngapa salewiné pamedalan Idané? Mirib ada ané lakar sarat baosanga kén Ida nang. Yén suba kéto jalan-jalan pedek tangkil baredo. Jajagin baredo. Wara carita dan mangké maring Parwata Semeru sira Sang Naga Basukian. Silakan kuti walen pua kala kanda kayu mangeno kayu kulenawan sira tuan. Silakan kuti walen laki mak pemberangki merangki teki cecerang kepepanangan lawan sira tuan. Walakani mangiring sangakani wati sira. Waduh. Walatu karatu Betara nyeneng sugera titiang. Walakani namat raris makadi titiang purun ngiringang Ratu. Lugrayang titiang ngaturang pangubakti Ratu riyin. Cerak aku tiwalen pamuli semata ring Hyang Hyang ning sinemah apan sira Sang Nataraja sampun musmi dugaraka sira. Kawing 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 kita cerak aku. Waduh. Wainge Ratu, Ratu, Sang Nataraja sugera, sugera titiang Ratu. Menawi ta wenten Urakat bebaosan Ratune mantuk ring sikian titiang. Beda dados ninik daging semitan Ratu. Yan ketarka antuk titiang namet turus-turus ketelin titiang pawecana Ratu. Waktu kita celakang. Tuan len kunang kagina picengkapan umenget ing ulun drituk ngunicang. Ori sadekala. Wana marikanang Bharatawarsa. Kasuta tekak nirang bapa Begawan Kasyapa. Muang Ibu Dewi Katru Narottamine. Waduh. Mamitang nugraha Ratu titiang ya. Eling Ratu raris pamargine duke nguni dangu. Uring Ratu kesah Ratu kawitan Ratu saking jagat Bharatawarsa. Yen sane mangkin kawastanin India boya ja sapunika. Yogya jeratanku yogya patut Ratu patut. Wiratu kadarma kaputra raris olih Ida sugra tabih san pakulun. Wajin Ratu mapesengan Ida Begawan Kasyapa. Ibun Ratu mapesengan Dewi Kadru. Iya, iya, jerakanku yogya patut Ratu patut. Inggih asapunapi malih. Wana marikanang parwata Sameru. Sawit nira. Wana panugrahan Hyang Pasupati. Wapan kasidanan ing ulun. Wanging siraken pucaking parwata Mahameru. Lamakane kasidan mangah parwata kaning palikulina. Mangkana, mangkana, mangkana tupaning takucanta. Waduh. Eling raris Ratu. Wenten titih sane mangkin iriki Ratu ring jagat Jawi Dwipa. Iriki ring Gunung Semeru. Duke dumun duk tanana paran-paran, duk ana rawang ana ruwung. Gumi Baline Dadi angganing kapu-kapu. Kembang di tengah pasihé. Nénten ya wénten jatma, nénten ya wénten sato utawi beburon. Sangkaning kambang raris bebo jagat Baliné. Dogén punika wénten gunung papat ring tanah Baliné sané kawastanin Catur Lingga. Nyengkor paling kangin nénten wénten tios wantah sugra titiang Gunung Lempuyang. Saking kelod Gunung Andakasa, saking kauh Gunung Batu Karu, saking kalér Gunung Puncak Mangu asapunika. Déréng dados nidegdeg tanah Baliné, makayun Ida Betara sugra titiang Hyang Siwa Pasupati, mangda muncuk Gunung Mahaméruné sida kabakta ring Bali pinaka Padma Buana, mangda sida jagat Baliné degdeg boya ja sapunika. Yogya cerakangku yogya. Uli sampuné punika raris I Ratu sareng Pakpak ngoborang Gunung Mahaméruné. Ida Sang Bedawang Nala di betén gunungé pinaka dasar. I Ratu Sang Naga Basukian kasarengin antuk Sang Naga Ananta Boga. Ngilit kahanan gunungé punika, Ida Sang Naga Taksaka ngoborang gunungé boya ja sapunika. Yogya cerakangku yogya. Kepéh, kepéhan gunungé raris, awinang wénten makuéh gunung-gunung sané wénten ring tanah Bali. Inggih, inggih, indik napi malih, Ratu? Kéwala, mangké wus molih panugrahan, wus weruh mumi bermaring antariksa. Mahayun maweruh kadiang apa luir. Kautaman Bali punika kaya mangké, Ratu. Mangkana, mangkana sadnyaning ulun. Nah, nah, nah. Wénten raris kayun I Ratu sané mangkin. Uli sampun sida I Ratu raris ngeborang Gunung Mahaméruné. Uli kala irika I Ratu kadarma putra olih Ida Hyang Siwa Pasupati, tur maning polih panugrahan I Ratu uning makeber makadi mangkin. Uli sampun I Ratu uning makeber kayun I Ratu sané mangkin jaga pacang raris macecingak mrika ring Bali. Mangda uning asapunapi ja taksun tanah Bali sané mangkin. Yogya mapener ling saturan teceraka patut, Ratu, patut. Yén asapunika ngiring Ratu, kayun I Ratu jaga pacang maseselah ka tanah Bali, matur dumun ring Ida Anaké Lingsir, ring Ida Hyang Siwa Pasupati, Ratu. Sira kangku déwala yantoning makada, lahenak sadiraning mangké, umata kalawan sira Hyang Siwa Pasupati, lamakane kamawuraka, kiwula pepara itu pucuk mari kadang Bali punika. Wedah to bengong doén anu wedah jalan ngiring-ngiring pamargan Ida Betara Werna. Pakulun, pakulun Hyang Siwa Pasupati. Kasamakna yaya sira sang.